Né baciriné, iraga madué setunan atas jani, ngalih ada anak alit ané lain lakar dini di banjar, yang patut cang jani. Yang kita adalah Adané lantas déwék, olah setunan baru Ratu Gedé lantas rayu. Ané getah coba terjadi barong lan rasa. Barong kok konsep itu dengan bineka. Barong ento pinaka manifestasiné Ida Sang Hyang Widi. Raka ja manifestasiné Ida Déwi Durga. Yadiastun setata bentuk kasar, karena drama kadang. Punya adat di tengah-tengah. Langsung ke Darma, langsung Adarma. Jadi lemah di tengah, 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 Ada masih prinsip ini. Barong itu tidak simbol kebaikan, buat itu. Yang dia lakukan, itu kejahatan, berarti itu adalah. Oh, yang itu tadi menanyakan. Sampai balas sih tadi, kejohan dong. Tergantung pendampingan beli. Nah, nah, nah. Ini sebelah. Ini jadi jalan. Katakan maju anak alit Jero Mangku. Tunasan angkat ke rambut Jero Gedé, mangda cimul, inget anaké alit gumanti sing kaganggu tekénang alam gaib. Tetujon anaké mapinton sih kéto. Nah. Pang sida mapejatian anaké alit ring sesuunan iraga Ratu. Mangkin tunasan angkat ané madan rambut Jero Gedéné pinaka anggon penegulan. Pinaka anggon jejatan. Ngijengin anak alit. Pang sida kakemit ring Ida sesuunan alit. Kéto tetujon mapinton sih kéto. Nah, kéto si iman iraga. Oh, madan tradisi turun temurun warisan para leluhur iragané, Beli. Sira to ané ngardi rahayu ring jagat. Saja pesan, Beli. Nah, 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 jani ajak anak alit tunasan rambut Ratu Gedé anggon pinaka jejatan gumanti anak alit olih pica ring Ratu Gedé. Pang sing buin mani puan katangruhan ring Ida sesuunan ini kéto. Nah, gelangin alit. Ayaban, nah, nah, wiréh suba jadi suud ngayaban, kéto. Nah, alit suba masih maan ané madan nunas rambut Ratu Gedé, ya. Oh, ané madan puput jadi sing kéto, Beli. Lah, né. Nah, jalan jadi, pimpinan jadi, raga ni. Harus serati banget, jalan, jalan, jalan. Nah, nah, nah. Kalau serati-serati ni apa bantenné? Ini sebut-sebut kata mana alit. Nah, oh, artinya kata mana alit kita. Kéto yén tradisi mapinton iraga né ada di Bali. Tradisi kita. Tiosan ring punika, Beli. Nah, lénan kéto. Mulai ada mungkin tradisi iraga di banjaran. Ada di Keramitan. Tradisi mangrebegin. Né ada tradisi di Keramitan khususné. Nah. Artinya tradisi ngrebeg. Ngrebeg. Tetujon anaké ngrebeg kénkén to, Beli? Ngusir ané madan buta kala kasomya gumanti madadi déwa. Yén ada oké cuma-cuma mengkeb pangulian, pangkutu ya pangulian. Tetujon iraga ngrebeg, pang sida somya sahanané buta kala, buta kali ané ada dini di jagaté. Nah, yén kéto, dawé jadi para lanang-lanang, pang iwak bungkul lah, Pak. Jadi, geli to, banyak pang kejang ngrebeg dulu. Jalan-jalan ada apa, Beli? Nah, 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 nah. Para lanang-lanang jani, sirih jani lakar ngrebegin, jemak bungkulé. Jalan ngrebegin jani, pang becu-becu buta kala. Inggih. Ratu Ida Dané pamekas panonton sinareng sami. Duaning kadah sapunika sesolahan indik mapinton sané kagelaran titiang. Menawi wénten sané ten menggah ring pikayun piarsa, titiang nunas agung pangampura. Ring Ida Dané pamekas panonton sinareng sami, naler panitia kesenian Bali sané suksmayang titiang. Duaning acara niki sampun puput, mangkin jagi sineb titiang antuk undangan parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Bapak Ibu hadirin.